Աստուծոյ փառք կու տանք, որ ապահովութեամբ գացինք։ Ձեր աղօթքներուն որպէս պատասխան Տէրը փառաւորուեցաւ։ Եւ սիրելիներ, այս եկեղեցիին համար շատ աղօթք կայ։ Աղօթք ոչ թէ միայն հայերէն, տարբեր երկիրներէն Կիպրոսի մէջ տեղ հաստատող հաւատացեալներ, շատ ռուսներ կան հաւատացեալ, շատ պելառուսցիներ կան, հնդիկներ կան, չինացիներ կան, եւ ասոնք ամէնը մէկ տեղի մէջ կը հաւաքուինք, գրեթէ 200 հոգինոց մեծ հսկայ ամֆիթէատրի մէջ, եւ ինչ գեղեցիկ բան է տեսնել Աստուծոյ գործը, որ ամէն ազգերու մէջ կը գործէ, ամէն լեզուներու մէջ կը գործէ։ Եւ այդտեղ այդ եղբայրները, քոյրերը իրարմէ տարբեր մշակոյթի մէջ մեծցած, իրարմէ տարբեր եկեղեցական թերեւս տեսակէտներէ մեծցած, բայց մէկ բանը իրենց կը միացնէ, որ Աստուծոյ Սուրբ Հոգին է, Տէրոջը ներկայութիւնն է, որուն մէջ երբ Տէրը կը պաշտենք, երբ երգեցողութիւն կ'ըլլայ, ամբողջ էութիւնդ ներսէն, ներսի մարդու մէջ կ'անդրադառնաս, որ դուն այդ երգած բառերը քու իրականութիւնդ են։ Քիչ առաջ երգուեցաւ, սիրելիներ։ Ինչ բառեր էին, գիտէ՞ք։ Եթէ ատիկա հաւատքով երգեցինք, եթէ ատի խօսքին ընթերցումի մէջ հաւատքով ընդունեցի եւ ընդունեցինք, եթէ աղօթքի մէջ եղբայրը հաւատքով մի քանի խոստովանութիւններ ըրաւ, եթէ ատոնք մենք բոլոր հոգիով առինք, մենք չենք կրնար նոյնը մնալ։ Կը յօժարինք Տէրոջ առջեւ, կը խոստովանինք, կը փոխուինք, Տէրոջ ներկայութիւնը եւ անոր աջակցութիւնը կը խնդրենք, այն ատենը որ Տէրը մեր անձնական կեանքերը պիտի զօրացնէ, մեր եկեղեցին պիտի զօրացնէ եւ մեր կեանքերը պիտի գործածէ իր փառքին համար։ Աստեղէ երբ որ ներս կը մտնէք, սիրելիներ, հոս Տէրոջ ներկայութիւնը կայ։ Իր խօսքի մէջ կ'ըսէ, ուր երկու կամ երեք հոգի հաւատացեալներ իմ անունովս կը հաւաքուին, ես հոն եմ։ Այդ ներկայութեան մէջ այսօր, ինչ որ Տէրը կ'ուզէ խօսիլ ինծի ամենէն առաջ եւ ամէն մէկուս, թող Սուրբ Հոգին կատարեալ ազատութիւն ունենայ ամէն մէկուս խօսելու։ Այն ատեն մենք ուրիշ վիճակի մէջ պիտի ըլլանք։ Ուրիշ բաներ մեր կեանքի մէջ մեզի առաջնորդութիւն պիտի տան։ Մեր բոլոր վիճակները պիտի փոխուին, մեր ծրագիրները պիտի փոխուին, մեր կեանքի ընթացքը պիտի փոխուի։ Քրիստոսի սիրտը պիտի ունենանք, Քրիստոսի աչքերը պիտի ունենանք, Քրիստոսի ձեռքերը պիտի ունենանք ծառայելու, Քրիստոսի ոտքերը պիտի ունենանք, որպէս երթանք փրկութեան բարի լուրը տարածելու։ Ձեր մենք մինչեւ ուշ ատեն, ուրբաթ երեկոյ, Կիպրոսի մէջ, բոլոր ատենը կ'աղօթենք մեր հարեւանը գտնուող անգլիացիներ, կիպրացիներ, օտարներ։ Անոնց ոմանք բացէն բաց կ'ըսեն, երբ տիկինս իրենց հետ կը քալէ, կը վկայէ, կը խօսի Աստուծոյ խօսքէն, «Հաճիս, ալ կրօնքի մասին մի խօսիր, Հռութ»։ Ատոնք սկսան մեր տունը գալ։ Ատոնք սկսան Տէրոջ գործերը տեսնել։ Շատ ներողամիտ կ'ըլլաք, որ անձնական օրինակ կու տամ, որպէսզի մենք ամէն մէկս արթննանք, որ ուր որ կ'ապրիս, որ մէկ շէնքի մէջ որ կ'ապրիս, որ մէկ հարեւանը որ քեզ կը տեսնէ քու կեանքդ, ուր որ կ'աշխատիք, ձեր մէջ բան մը կայ, որ պէտք է փոխանցէք։ Կրնայ ըլլալ քու լռութեամբդ, մէկ բառ չի խօսելովդ, բայց այդ կեանքը, որ Քրիստոս քու մէջդ դրած է, խօսելով, լռելով, այդ ժամանակի մէջ պիտի տեսնես, որ Աստուած իր գործը պիտի ընէ։ Եւ մինչեւ այն ատեն կեցանք, Եւ ինծի եւ Ռութին համար մեծ քաջալերութիւն էր, որ տեսնել, որ երբ մենք երբ Տէրոջը կը հնազանդինք, նախ իր իմաստութիւնը կը խնդրենք։ Երբեք իմ ջանքերովս, քու ջանքերովդ, քու իմաստութիւնովդ, քու կարողութիւններովդ մի կարծեր որ բան մը կրնաս ընել կամ ես բան մը կրնամ ընել։ Ընողը Սուրբ Հոգին է, ընողը Տէրն է, ընողը իր խօսքին ճշմարտութիւններն են, եթէ իմ եւ քու կեանքիդ մէջ կ'ապրուի, այն ատեն աստեղէն տարբեր պիտի ըլլաք, քոյրեր, եղբայրներ։ Ուրիշ միտք պիտի ունենաք, Քրիստոսի միտքը պիտի ըլլայ մէջդ։ Առանց Քրիստոսի մտքին, առանց ատոր հոգիին լեցունութեան, առանց այդ օծութեան, մենք չենք կրնար, շատ եղբայր չէ, սրբութիւն շեշտէ, սրբութիւն։ Ես մանկութենէն անանկ եկեղեցի մէջ մեծցած եմ։ Սրբութիւնը շեշտուած է։ Ունեցած եմ ծնողներ, ունեցած եմ եղբայրներ, որոնց աչքերէն, իրենց ներկայութեան մէջէն սրբութիւն կը հոսէր, անապաշխարներ կը յարգէին, երբ այդ Պուրճ Համուտի փողոցներուն վրայ, երբ մեր եղբայր քոյրերը, քոյրերը իրենց գլուխը գոց ճամբայէն կ'ելլէին եկեղեցի գալու, անտեղէն կը դառնային եւ կ'ըսէին. «Ասոնք Աստուծոյ մարդիկն են, սուրբ մարդիկ են»։ Թող մեզի համար ալ այդպէս վկայուի, երբ որ ասեն դուրս կենանք, նորմալ շարած փողոցին վրայ, օթոդ կը շարես, կ'իջնես, կ'ելլես, մարդիկ քեզ կը տեսնեն։ Եկեղեցի կու գան, առաջին անգամ ըլլալով թերեւս, քու մէջէդ բան մը թող երթայ իրենց։ Մօտենալ, խօսիլ, անպայման, սիրելիներ, կարեւոր չէ որ աստուածաբանական դպրոց երթաս, կարեւոր չէ որ մասնաւոր գիրքեր կարդալով զարգանաս, ատոնք ամէնը լաւ են, բայց Սուրբ Հոգին երբ կը գործէ, երբ քու անձնականիդ մէջ կը գործէ, չես կրնար նոյնը մնալ։ Այսօր քարոզս ճիշդ ատոր վրան է։ Բարձրորակի կեանք մը կայ, գերբնական կեանք մը կայ, Տէր Յիսուս Քրիստոսի արիւնով մաքրուած, սրբուած հաւատացողներուս համար։ Այդ արեան մէջ կեանք կայ, այդ արեան մէջ մեղքերու թողութիւն կայ, այդ արեան մէջ զօրութիւն կայ։ Երբեմն ենք, Տէր, պահէ զիս սուրբ արեանդ ատոր տակ։ Սիրելիներ, ուրախ եմ որ այսօր եղբայրս հատուածը, երգերը, նոյնիսկ երգչախումբ երկու անգամ ձեր ելլելը, նոյնիսկ առաջին երգի մէջ այդ սրբութիւնով այդ երգը երգելը, ետեւէն պաշտամունքի հոգիով ժողովուրդին երգեցողութիւնը, այսօր տարբեր ձեւով ես հոն նստած տեղս միայն կ'աղօթէի, երկնքի հետ կապուած, ով Տէր, ես չի խօսիմ, դուն խօսիր։ Իմ բառերս թող չըլլան, քու բառերդ թող ըլլան։ Սիրելիներ, ես 63 տարուայ եկեղեցիի մէջ հոգեւոր ծնունդէս վերջը ապրած եմ։ Ատկէ առաջ պզտիկ ապաշխարութիւններ ունեցած եմ, հոգեւոր ընտանիքի մէջ ծնած եմ, բայց այդ բոլորի մէջ այդ եկեղեցիի խորհուրդը, Քրիստոսի մարմինը, հալելույա, այդ մարմնին անդամն ես, Քրիստոսի մարմնին անդամներն ենք, իրեն պէս ապրինք, իրեն պէս մտածենք, իրեն պէս ծրագրենք եւ իրեն ըլլանք։ Դարձնենք մեր Սուրբ Գրքերը Եսայի մարգարէութեան 54-րդ գլուխը։ Եսայի մարգարէութիւն 54, եւ մի քանի համարներ պիտի կարդամ այդ բոլոր գլուխէն։ Երկրորդ համարը կ'ըսէ. «Վրանիդ տեղը լայնցուր ու քու բնակարանիդ վարագոյրները տարածուին։ Մի խնայեր, չուաններդ երկնցուր ու ցիցերդ ամրցուր, քանզի աջ ու ձախ կողմը պիտի տարածուիս եւ քու սերունդդ ազգերը պիտի ժառանգէ ու աւերած քաղաքները բնակիչներով պիտի լեցնէ։ Չորրորդ համար։ Մի վախնար, վասնզի պիտի չամչնաս, մի պատկառիր, վասնզի պիտի չնախատուիս, քանզի քու մանկութեանդ ամօթը պիտի մոռնաս եւ քու որբեվարութեանդ նախատինքը մէյ մըն ալ պիտի չյիշես։ Եօթերորդ համար եւ ութերորդ համար։ Փոքր վայրկեան մը քեզ թողուցի, բայց մեծ ողորմութիւնով քեզ պիտի ժողվեմ։ Յանկարծակի կամ քիչ մը տրտմութեամբ մէկ վայրկեան երեսս քեզմէ ծածկեցի, բայց յաւիտենական ողորմութիւնով քեզի պիտի ողորմիմ, կ'ըսէ քու Փրկիչդ Եհովա։ 10-րդ համար։ Քանզի լեռներ պիտի վերանան եւ բլուրները պիտի սասանին, բայց իմ ողորմութիւնս քեզմէ պիտի չվեռնայ, ու իմ խաղաղութեանս ուխտը պիտի չսասանի, կ'ըսէ Տէրը, որ քեզի կ'ողորմի։ 12-րդ համարը. Եւ քու բոլոր որդիներդ Տէրոջմէ սորված պիտի ըլլան, ու քու որդիներուդ խաղաղութիւնը շատ պիտի ըլլայ։ Այս համարը տասնեակներ անգամ կարդացած եմ, 100 անգամէն աւելի։ Եւ առտու կը կարդայի, հետեւեալ խորհուրդը եկաւ, նոյնիսկ երբ ներսը, հովիւին սենեակին մէջ կը սերտէի։ Եւ քու բոլոր որդիներդ Տէրոջմէ սորված պիտի ըլլան։ Աչքիս առջեւ եկաւ հայրս, մայրս։ Եւ ձեզմէ շատեր աչքիս առջեւ եկաք, եղբայրներ եւ քոյրեր, որ ընտանիք ունիք, որ զաւակներ ունիք, եւ ձեզմէ ոմանք թոռնիկներ ունիք։ Քիչ վերջ նիւթիս մէջ պիտի ըսեմ, հայրս 3 տարեկան եղած ատեն, ցեղասպանութեան ատեն, ինք 1911-ին ծնած է, ինք իր հայրը կորսնցուց, չի գիտեր հայրը, բայց իր սերունդի մէջ հաւատացեալներ եղած են եւ մանաւանդ իր մայրը, որ իրեն սորվեցուց այդ որբ մնացած, առանց հօր ապրող իր զաւակին։ Ամենէն ինկած վիճակին գացած էր։ Խմող, ծխող, թամատան, ամբողջ եղած նշանտուքներուն, հարսնիքներուն, պարող, ընող, 24 տարեկանին իր մօրը աղօթքը իրեն փրկութիւն տուաւ։ Եւ ինք մեզի սորվեցուց։ Իմ քոյրս հիմա հոս է, տիկինս իր հայրը եւ մայրը սորվեցուցած են, սիրելիներ, սիրելի ծնողներ, մօտեցէք, այդ ձեր մանուկներուն սորվեցուցէք, որպէսզի այդ ձեր սորվեցուցած ճշմարտութիւնները, եթէ Տէրը իր գալը ուշացնէ, ատոնք ըլլան ամէն մէկը Քրիստոսի համար ապրող եւ վկայող զաւակներ։ Երկրորդ համար, որ կարդացի, կ'ըսէ. «Վրանիդ տեղը լայնցուր ու քու բնակարանիդ վարագոյրները տարածուին, մի խնայեր, չուաններդ երկնցուր ու ցիցերդ ամրցուր»։ Սիրելիներ, երբ հոգեւոր կեանք կ'ըսենք, հոգեւոր կեանքը այս աշխարհի կեանքէն տարբեր կեանք է։ Հոգեւոր կեանքի մէջ Տէրոջը ներկայութիւնը կայ, Տէրոջը ըրածը կայ։ Ատոր համար կեանքի փոփոխութիւն մը կ'ըլլայ։ մեղքերու եւ յանցանքներու մէջ մեռած էի, մեռած էիր, Տէրը իր հոգիով, մէկու մը միջոցաւ, կամ դրացիդ հաւատացեալ եղած, ատոր կեանքը տեսնելով, օրին մէկը քեզի առիթ եղաւ որ քեզի խօսի, կամ տեղ մըն էիր, որուն մէջ Աստուծոյ խօսքը լսեցիր։ Երբեմն ալ թերեւս կրնայ ըլլալ որ մէկը քեզի խօսած էր, վկայած էր, վկայելէդ վերջ դուն տուն գացիր։ Անանկ շատ պատմութիւններ, վկայութիւններ լսած եմ։ Վալանսի մէջ հաւատացեալ աւետարանիչ եղբօր մը զաւակը եկեղեցի կու գար, հաւատարիմ էր Վալանսի եղբայրութեան եկեղեցիին, Մարանաթա եկեղեցիին, բայց չունէր այդ կեանքը։ Օր մը քարոզը մտիկ ըրաւ, եւ Փամպաքեան եղբօր քարոզներն ալ մտիկ կ'ընէր, եւ ճիշդ իր տարեդարձի օրը, ժողովուրդը վարն է իր տարեդարձի, մէկը լուր չունի։ Տէրոջ հոգին իրեն առաջնորդեց, ելաւ իր սենեակը, ծունկի եկաւ, աղօթեց, մեղքերը խոստովանեցաւ եւ ետ եկաւ։ Ես, ըսաւ, նոր Յարութիւնն եմ, Յարութն է, Յարութ է անունը, Յարութն եմ։ Ամէն ճշմարտութիւնը գիտէի, բայց այդ խաւարի իշխանութենէն դուրս ելաւ, կեանքի փոփոխութիւն ունեցաւ։ Եւ բոլոր անոնք, որոնք այդ կեանքի փոփոխութիւնը, որ մենք կ'ըսենք վերստին ծնունդ, նոր կեանք, եւ որ այդ նոր կեանքը կ'ըլլայ, այդ կեանքը, սիրելիներ, չի պահուիր։ Եւ այդ կեանքը հաւատքի գործերով կը շարունակուի։ Ամբողջ իմ եւ քու կեանքդ հաւատքի վրայ հիմնուած է։ Հաւատա Տէր Յիսուս Քրիստոսի, պիտի փրկուիս դուն եւ քու տունդ։ Եթէ մեր տուներու մէջ տակաւին անապաշխարներ կան, հաւատքով աղօթէ եւ կեցիր, ըսէ. «Ով Տէր, հաճիս սրբէ իմ կեանքս, գործէ իմ մէջս, որպէսզի ես արգելք չըլլամ, որ իմ ընտանիքիս մէջ, իմ հարեւաններուս մէջ, իմ բարեկամներուս մէջ մէկը կորսուի»։ Կեանքի փոփոխութիւն է, կը փոխուի, բայց հաւատքի գործերով կը շարունակուի։ Առանց հաւատքի անհնար է Աստուծոյ հաճոյ ըլլալ, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը։ Չենք կրնար, սիրելիներ։ Եւ այսօր ամէն անցած վիճակներու մէջ հաւատքով երբ կը խնդրես եւ Աստուծոյ կամքին համաձայն կը խնդրես, Տէրը կը պատասխանէ։ Ուրեմն հոգեւոր կեանքը ապրիլը եւ շարունակելը, տակը պիտի ընդգծեմ մի քանի անգամ, միայն Հոգիին գործն է, եւ քու հնազանդութեամբդ, քու յանձնուելովդ, քու խոստովանելովդ սխալներդ, որ քու ուժովդ չես կրնար վերջացնել եւ կատարել, Տէր Յիսուսի յանձնուելով, սրբութեան փափաքով, սրբութեան կեանքով, դուն պիտի կրնաս տեսնել, որ ինչ հաճելի կեանք է։ Այո, կրնայ ըլլալ, որ մարդիկ կը մերժեն մեզ, մարդիկ մեզ տարբեր աչքով կը նային, ասոնք տգէտ են, աշխարհէն լուր չունին, եւ իրենք, երբ այդ օրը կը կարծեն, որ ասինչ տեղը երթան, որ իրենց այդ հոգսերէն ձերբազատուին, ազատին, հոն տեղ երթան, այդ մթնոլորտի մէջ ետ տուն կը դառնան, ամենէն թշուառ մարդիկն են, միլիոնատէր են, ամէն ինչ ունին, ուզած ատեն որոշում կ'առնեն, եւ ոմանք կ'երթան քաղաքէն դուրս ուրիշ տեղեր, հոն ալ կ'երթան կը նային, որ հանգստութիւն չունին։ Եթէ այդ վիճակի մէջ մէկը կայ հոս, որ դուն կ'ուզես փնտռել եւ կը նայես, որ ներսդ պարապութիւն մը կայ, ներսդ վիճակ կայ, որ այդպէս, այդ կերպով չես կրնար դուն այս կեանքի մէջ Քրիստոսի ուզածին պէս ապրիլ, խոստովանէ իրեն, եկուր իրեն, յանձնուիր իրեն։ Հաւատացեալին սրտին աղօթքն է, սիրելիներ, որ Տէր, ընդարձակէ իմ կեանքս, ընդարձակէ իմ տեսիլքս, ընդարձակէ իմ ծրագիրներս, ընդարձակէ զիս, որպէսզի Տէրը քեզ զօրացնէ, զիս զօրացնէ իր հաւատքի մէջ, որպէսզի իր նպատակները իմ եւ քու կեանքիդ մէջ յայտնուին։ Ձեր կրնաք Սուրբ Գիրքէն շատ համարներ գոց գիտնալ։ Մանկութեան կիրակնօրեայ դպրոց կ'երթայինք մենք եւ բոլոր Սաղմոսներէն շատ Սաղմոսներ մինչեւ մեր մտքերնիս է գոց սորված ենք։ Շատ երգերուն բառերը գոց սորված ենք։ Բայց անոնցմէ ոչ մէկը, եթէ չեմ ապրիր եւ չենք ապրիր, ատոնք բոլորը բառ կը մնան։ Հոգի չի խօսիր, հոգիդ մէջ չի մտներ։ 11-րդ գլուխը Եբրայեցւոց թուղթի, որ պիտի չի կարդամ, ատոր մէջ կը տեսնենք հաւատքի հերոսներ, մարդիկ, որոնք տեսիլքի մարդիկ եղած են։ Այսօր Կիպրոսի մէջ հոգեւոր դպրոց մը կայ, Logos School for English Education։ Բոլոր ուսուցիչները վերստին ծնած հաւատացեալներ են։ Բոլոր այդ ուսուցիչները ամէն երեքշաբթի աղօթաժողովի եւ պաշտամունքի կը մասնակցին։ Ատոնք բոլորը կիրակի իրենց հաղորդութեան սեղանին կը մասնակցին եւ իրենց Տէրոջ ներկայութիւնով Տէրը կը պաշտեն։ Ամէն կէսօրէ վերջ կիրակի աւետարանչական արշաւ ըլլալով հոգիներու փրկութիւն կ'ընեն եւ այդ դպրոցի մէջ 14 տարբեր տեսակի երկիրներ եղող աշակերտներ կան։ Դպրոցները կային։ Մէկը 1943-ին հիմնուած Պէյրութի մէջ, միւսը 1937-ին Հալէպի մէջ։ Անշուշտ հիմա գոցուեցան, մեծ մասը գացին, բայց այդ դպրոցի մէջէն այդ հոգեւոր սնունդով մեծցած անապաշխար կուսակցական մարդիկ իրենց զաւակները այդ դպրոցը կը ղրկէին, քանի որ գիտէ որ այդ դպրոցի մէջ ամէն օր Աստուծոյ խօսքը կայ, կը վստահէին, կ'ըսէին՝ մեր զաւակները գոնէ բերանին հայհոյանք չըլլար, այս շրջանի մէջ այդ աղտոտ ընկերակցութենէն հեռու կը մնան։ Նպատակ ունէին, տեսիլք ունէին եւ տեսիլքով կ'ընէին։ Այս եկեղեցին հոս տեսիլքի եկեղեցի է։ Հոս երբ որ եկան եղբայրները, եւ երբ որ այստեղը քննուեցաւ, այստեղը տեսիլքի եկեղեցի է։ Այդ տեսիլքով ապրեցէք, սիրելիներ։ Այդ տեսիլքով խոնարհեցէք։ Այդ տեսիլքով յանձնատու եղէք։ Այդ գործը, որ ձեզի յանձնուած է։ Եթէ ես կու գամ ժամանակաւոր կերպով, եթէ ուրիշներ, Յովիկ եղբայր, Աստուած օրհնէ իր ծառայութիւնը, Հալաճեան, որ հիմա միածնակներ է, ասոնք ամէնը տեղ մը տեսիլք ունեցող հաւատացիներուն միջոցաւ մէջտեղ եկած գործ է։ Ձեր մէջէն եթէ Տէրը իր գալը ուշացնէ, ձեզի Տէրը տեսիլք թող տայ, որպէսզի դուք սկսիք, շատ եղբայր հայտարարութեան մէջ ըսաւ, որ թերեւս լուր չունիք, տուներու մէջ եղած ժողովները։ Մէկը, մեր Լիբանանի մէջ ապաշխարողներու մեծ մաս հաւատացեալ քոյրեր, ձեզ պիտի քաջալերեմ, եթէ ձեր ամուսինները տակաւին չեն ապաշխարած։ Այդ քոյրերու հաւաքը որ կ'ըլլար տուներու մէջ, այդ տուներու մէջ հաւաքի որպէս պատասխան, այդ քոյրերը կ'ապաշխարէին, այդ քոյրերը, եւ ամուսինները իրենց հակառակ կը կենային։ Երբեմն չէին ուզեր գաղտնի երթալ եկեղեցի, որպէս չըլլայ որ գաղտնի երթալով սխալ գործած ըլլան, որպէսզի իրենց ամուսիններուն առանց ըսելու երթան։ Այդ ամուսիններէն մեծ մասը ես գիտեմ, Տէրը այցելեց, ոմանք չմեռած ապաշխարեցին, ոմանք ատկէ մի քանի տարիներ առաջ ապաշխարեցին, քանի որ տեսան որ այդ քրոջ, իր տիկնոջ կեանքի մէջ տարբեր կեանք է։ Ինքը որչափ հակառակ կը կենայ իրեն, տակաւին աս քոյրը կը ծառայէ նոյն սիրով, նոյն հոգիով, եւ Տէրոջը կեանքը արտայայտուեցաւ իր մէջը։ Եւ ատոր որպէս արդիւնք, այս մարդը որ չէր ուզեր երթալ, ճիշդ իր չի մեռներ առաջ, ես Ֆրանսա գտնուի, չեմ երթ ասկէ առաջ աստեղ ըսած եմ։ Ֆրանսա ինծի մեսեջ մը եկաւ։ ըսելով որ այդ անձը, որուն տիկինը տարիներով ինքը չարչարած էր, եւ ես ալ խօսած էի ամուսինին հետ, մեսաճի մէջ կ'ըսէ որ ինքը ամուսինը ծանր հիւանդ է, պիտի երթայ։ Կ'ըսէ՝ Լուտեր եղբօր լուր ձգէ, գիտէ որ ես այն ատեն Ֆրանսա եմ, ըսելով որ հիմա թող գիտնայ որ ես, փառք Տէրոջ, հիմա իր զաւակն եմ։ Ինչ մեծ ուրախութիւն էր, գիտէք ատիկա։ Յոյսերնիդ մի կտրէք։ Ձեր տան մէջ եղած անապաշխարներուն վերին իմաստութեամբ, ձեր սիրով, ձեր համբերութեամբ, Տէրոջը ճիշդ կեանքը ձեր կեանքերու մէջ ապրուելով, ատոնք Տէրոջը պիտի դառնան։ Ասոնք, տեսիլքի մարդիկը, հնազանդ են իրենց տէրոջը։ Չորս բաներ կարճ կերպով պիտի ըսեմ, որպէսզի ատոր վրայ աւելի կեդրոնանանք եւ այդ ուղղութեամբ պիտի վերջացնեմ քարոզս։ Երբ մենք կ'ուզենք փորձառութիւն ունենալ Աստուծոյ հաւատալու մէջ եղած հոգեւոր կեանքին եւ անոր կեանքի մէջ, մեր կեանքի մէջ կատարածին, չորս բաներ կան, որ մենք պէտք է ընենք։ Առաջինը, սիրելիներ, մեր մտածմունքը մեզի շատ աջ ձախ կը տանի։ Անոնք, որոնք հիւանդներ ունին հիմա, իրենց մտածումի մէջ վախեր, կասկածներ, ամէն ինչ մեր մտքի մէջէն կու գայ։ Ի՞նչպէս պէտք է լեցնենք մեր մտքերը Աստուծոյ խօսքով։ Առակաց 23:7-ի մէջ կ'ըսէ, որ ան որ իր սրտի մէջ ինչպէս կը մտածէ, ինք այն է։ Այսինքն, ինչ կը կարդաս, ինչ մտիկ կ'ընես, ինչ միտքդ կը լեցնես, այդ միտքդ քեզ կը կառավարէ։ Ուրեմն, ինչպէ՞ս մենք կրնանք փոխել մեր մտածելակերպը, մեր մտածմունքը, մենք ամէն մէկս նախ պէտք է լեցնենք մեր մտքերը Աստուծոյ խօսքով։ Երբ մենք Աստուծոյ խօսքով կը լեցնենք մեր մտքերը, այն ատեն մենք Քրիստոսի միտքը կ'ունենանք։ Մենք կրնանք հետեւիլ Կողոսացիս 3-րդ գլխուն 1-էն 2 համարներու մէջ, որ կ'ըսէ. «Վերի բաները մտածեցէք, վերի բաները փնտռեցէք, հաւատքի մտածմունք, Տէրոջը փառք տուող մտածմունք»։ Մենք Աստուծոյ ստորոգելիները գիտնալով, ո՞վ է Աստուած։ Ամէն մարդ Աստուծոյ կը հաւատայ իր ուզած ձեւով։ Բայց մէկը, որ փրկուած է եւ Տէրոջը կը պատկանի, Քրիստոսի արիւնով մաքրուած, Տէրը իր փրկիչը եւ Տէրը դարձած է, այդ անձին միտքը Աստուծոյ խօսքով լեցուելով, այն ատեն կրնաս տեսնել, թէ ով է այն Աստուածը։ Այն Աստուածը, սիրելիս, քեզ եւ զիս երկնքէն իր միածին որդին ղրկելով, զիս եւ քեզ ամէն մէկս շատ սիրեց։ Այդ սէրը յայտնեց իր զաւկին միածին որդին՝ Տէր Յիսուս Քրիստոսը աշխարհ ղրկելով, որպէսզի ես եւ դուն իրեն հաւատալով չի կորսուինք, հապա յաւիտենական կեանք ունենանք։ Այս յաւիտենական կեանքը, ուրեմն, որ մեզի կու տայ Քրիստոսի մէջ Աստուծոյ սէրը յայտնելով, հոն կը տեսնենք, որ Աստուած մը ունիմ։ Ով Հայր մեր, որ երկինքն ես, կ'ըսենք, չէ՞, գոց սորված ենք, գոց կ'ըսենք։ Երբ որ կ'ըսեմ, ով Հայր մեր, որ երկինքն ես, Քրիստոսի միջոցաւ Իմ աղօթքս, քու աղօթքդ դէպի Հօր կը յայտնենք, քանի որ գիտենք, որ ամբողջ բարեաց ակն եւ աղբիւրը, ամէն ինչը իրմէ կու գայ, այդ Աստուծմէ եկած, այդ բոլոր ստորագիրները Աստուծոյ, իմ եւ քու կեանքիդ մէջ մեր իրականութիւնը կը դառնայ, երբ որ մենք կը մտածենք Քրիստոսի պէս, երբ որ մենք կը մտածենք Աստուծոյ ուզածին պէս, երբ որ մենք կը տեսնենք, քանի որ, սիրելիներ, նայէք, անոնք, որոնք փրկուած էք, ոչ ձեռքդ վերցուր, ոչ ըսէ, քու սրտիդ մէջ ըսէ. «Ես Աստուծոյ զաւակ եմ»։ Եթէ ատիկա կ'ըսես, ըսել է, որ դուն այլեւս ծառայ չես, հապա յաւիտենական Աստուծոյ ծրագրի մէջ դուն իրեն որդին ես, զաւակն ես, խարիսխ, լոյս։ Ոչ թէ երէկ մէկ օդակայանի մէջ, ասացի, միակ հայաստանցին էր, 200 հոգինոց օդանաւի մէջ լառնաքայէն ամէնը ռուս էին։ Այս տղուն հետ կը խօսէինք եւ վկայելու առիթ եղաւ, ըսաւ, որ ես adopté եմ, այսինքն ես որդեգրուած եմ։ Եւ աղուոր առիթ եղաւ։ Յունաստան եղած է, յունական փասփոր ունի, հիմա Կիպրոս կ'ապրի։ Այսինքն, ըսի, որ որդեգրուած, մենք որդեգրուած չենք։ Այն օրը, որ Տէր Յիսուս Քրիստոսի հաւատացի եւ հաւատացինք, եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս իմ եւ քու փրկիչդ եղաւ, մենք այլեւս մեղքի ծառայ չենք, մեղքը իր բոլոր իշխանութիւնը մեր վրայ կ'արձակի, բայց փառք ըլլայ խաչին վրայ Յիսուս սատանային գլուխը ջախջախեց եւ մեզի տուաւ այդ զօրութիւնը եւ իշխանութիւնը, որ ես եւ դուն կարենանք Քրիստոսի զօրութիւնով ապրիլ եւ մեր տկարութեան մէջ անոր զօրութիւնը տեսնել։ Օտար չենք, հապա Աստուծոյ թագաւորութեան, Տէր Յիսուս Քրիստոսի հալալ, հարազատ զաւակը։ Մտածէք հոգեւոր ժառանգութիւնը, ժառանգութիւնը, սիրելիներ, այսօր դժբախտաբար աշխարհի մէջ եղբայր եղբօր հետ դէմ կ'ելլայ, մահեր կ'ըլլան, դժուարութիւններ կ'ըլլան, ժառանգական հարցեր կ'ըլլան։ Յիսուսով փրկուածներս մենք հոգեւոր ժառանգութիւն ունինք։ Իր փառաւոր հարստութեան ժառանգակից ենք, քանի որ իր զօրութիւնով մեր մէջ կ'ապրի։ Մտածէ որպէս թագաւորի զաւակ։ Սատանան երբ որ կասկած կը բերէ, ինձ կ'ըլլայ, ամէնս կ'ըլլայ, հեչ մէկը ինքզինքը մինչեւ վերջին օրը որ պիտի ապրիմ եւ պիտի ապրիս։ Սատանան այդ վերջին օրերուն այնպէս մը կ'արձակէ, երբեմն կը խորհինք, որ մենք, օ, այս փորձութիւն միայն երիտասարդները, ոչ, ոչ, ոչ։ Ծեր, մեծ, մեղքի բնութիւնով աշխարհ եկած ենք։ Ադամական մեղքի բնութիւնով աշխարհ եկած ենք։ Եւ այդ մեղքէն չենք կրնար ազատիլ։ Մէկ ազատում կայ։ Աստուած ատիկա կատարեց, ղրկեց, որպէս Յիսուս այդ մեղքին պատիժը իր վրայ առնէ։ Մենք թագաւորի զաւակ ենք։ Թող մեր տեսիլքը ընդլայնի, որպէսզի մեր կեանքերը բոլորովին փոխուին։ Երկրորդ, ծրագիր։ Տեսիլքը ծրագրով կ'ըլլայ, քիչ առաջ ըսի, այդ երկու եղբայրները քով քովի եկած են։ Մէկը Իռլանդայէն է, միւսը Կիպրոս, երկուքն ալ երկինքն են հիմա։ Եւ քով քովի գալով, դարձած են, նայած են, տեղ մը գտած են, որ հոն ես եղած եմ, պզտիկ տեղ մըն էր, հիմա աւելի մեծցաւ, 300 աշակերտներով դպրոց է, եւ ուրեմն ան տեղէն սկսան, եւ ճամբարները սկսան, այդ ճամբարներու մէջ եթէ գիտնաք, կղզիի մէջ քանի հոգիներ ապաշխարած են, դուրսէն եկողներ ապաշխարած են, հայ ընտանիքներէ պատանիներ, պատանիներ ապաշխարած են, եւ անոնցմէ մէկը հիմա մեր International Christian Fellowship, որ ամէն լեզուներով կը հաւաքուինք եւ կ'ընենք, հայեր կան հոն ալ շատ, փառք Տէրոջ, եւ այդ հայ առաջնորդը Կիպրոսի մէջ ապաշխարած, Տէրոջը զաւակ դառնալով, այդ եկեղեցին առաջնորդն է։ Ծրագիր։ Մեր անձնական կեանքերը պէտք է ծրագրենք։ Ի՞նչ է մեր ծրագիրները անձնական։ 24 ժամը ինչպէ՞ս կ'անցնենք։ Այո, շատ, մեզ շատերը 8 ժամ, 9 ժամ, ոմանք 12 ժամ գործի մէջ եք, Աստուած օրհնէ։ Հայրս կ'ըսէ, որ գործը, աշխատանքը Տէրոջ կողմէ մեզի տրուած շատ լաւ պարգեւ մըն է, եւ որ աշխատելու առողջութիւն ունիս եւ ատիկա ընտանիքիդ պէտքերը հոգալու համար, Աստուած աւելիով օրհնէ։ Հոն ալ կրնայ Տէրը քեզ գործածել։ Բայց այդ 24 ժամուայ մէջ գիշերը չի պառկած, աղօթքիդ նիւթերը ի՞նչ են, ծրագիրներդ ի՞նչ են։ Արդեօք մէկէն Սուրբ Հոգին քեզի կը յայտնէ՞, որ Լուտեր, հիմա ձգէ հանգիստ։ Այս մարդուն հետ հանդիպեցար 10 անգամ։ Ֆութպոլ խօսեցար, քաղաքականութիւն խօսեցար, աս խօսեցար, ատ խօսեցար։ Ես հիմա Սուրբ Հոգին ինծի յանդիմանածը կը խոստովանիմ, ես շատ բաց եմ։ Հոգեւոր բանի մէջ ես շատ բաց եմ, երբեք չեմ ծածկեր։ Եւ ատոր որպէս արդիւնք, շատ շատերու, երբ որ առաջնորդուած եմ, նոյնիսկ աս վերջին երթալնուս, չեմ ուզեր շատ անձնական վկայութիւն տամ, որպէսզի անձնականի չի վերածուի, բայց եթէ ատոր մէջէն Տէրը քեզի բան մը կ'ուզէ ըսել, քեզի հիմա կը խօսի, առ վրադ։ Ես զարմացած եմ, որ ինչպէս եղաւ։ Յոյս չունէի։ Բայց երբ մօտեցայ, ասի եղաւ հինգշաբթի, մենք շաբաթ առաւօտ ձգեցինք։ Հինգշաբթի մէկու մը հետ հանդիպեցայ, հայաստանցի մեծ պրոֆեսոր, 30 տարի Ուքրայնի մէջ, հիմա Փոլանտայի մէջ, մեծ համալսարանի մէջ շատ մեծ դասախօս է եւ Լիբանան, Կիպրոս եկած էր մեծ քոլեճի մը, Ֆրեդերիկ քոլեճի մէջ մէկ շաբաթ դասաւանդելու։ Երբ հետ առանձին մնացի եւ հոգեւոր առումով իրեն հետ խօսեցայ, թող փառքը Տէրը առնէ, վերջաւորութեան երբ պիտի ձգէր, երբ մենք պիտի ձգէինք, աչքերուն մէջէն արդէն խօսքը կու գար։ Ըսաւ որ շատ ուրախ եմ, որ քեզի հանդիպեցայ։ Եւ այդ խօսքերը քեզմէ լսեցի։ Սեն ասիկա բաց ձեզ քաջալերելու համար կ'ըսեմ։ Թեթեւութեամբ մի առնէք։ Եթէ Սուրբ Հոգին քեզի կ'առաջնորդէ, մէկու մը խօսիս։ Երբ որ կը խօսիս, դիմացին անանկ կը բացուի, չես կրնար երեւակայել ինչպէս կը բացուի քեզի։ Բացուելէն վերջ կը սկսի ըսել, որ ինչպէս ես քեզի աս բաները խօսեցայ։ Տիկինս չի գիտեր, կուսակցական ընկերներս չեն գիտեր։ Անանկ մարդիկ են, որոնք հպարտ, անոնց ներկայութիւնը մարդիկ կը դողան, առանց մանրամասնութեան երթալու։ Պզտիկ մանուկի պէս կ'ըլլան։ Մեր մէջը Յիսուս կայ, սիրելիներ։ Մեր մէջը Տէրոջ Հոգին կայ։ Երբ որ պատրաստուած բերանդ կը բանաս, կը խօսիս, դիմացինը առջեւը կը կտրուի, Սուրբ Հոգին կը յանդիմանէ, կը խօսի, ատիկա Սուրբ Հոգին է որ կ'ընէ։ Ծրագրէ։ Մարդուն սիրտը, կ'ըսէ, իր ճամբան կը հնարէ, Առակաց 11:9։ Բայց, կ'ըսէ, Աստուած ատոր կ'ուղղէ։ Սաղմոս 139:16-ի մէջ կ'ըսէ, իմ անկատար կազմուածքս տեսաւ Աստուած, որոնք բոլորը անդամներուն գրքին մէջ գրուած էին, եւ ճիշդ ժամանակին, հիմա մենք թոռնիկ մը ունեցանք, գիտէք, Աստուծոյ շնորհքով կ'ապրի։ Ես ինծի կը մտածեմ, ինչ է աս Աստուծոյ մեծ գործը։ Այդ պզտիկը, հիմա որ երթալով գիտութիւնը կը շատնայ, սիրելիներ, գիտէք բաներ, որոնք մենք երբեք չէինք գիտեր ասկէ 40-50 տարի առաջ։ Հիմա մեր զաւակներուն ինչպէս կը մեծցեն։ Երեւակայեցէք, որ այդ զաւակը այդ 9 ամիս իր մօրը որովայնի մէջ ինչեր կը զգայ, ինչեր կը պատահի, եւ դեռ անաստուածներ կ'ըսեն, որ Աստուած չկայ։ Աստուած ողորմի։ Այսպիսի անանկ բաներ կան հիմա, սիրելիներ, եւ Աստուած սկիզբէն ծրագրած է իմ եւ քու ծնունդդ։ Ամէն բան Աստուած գիտէ։ Հիմա դուք աստեղը, ոչ հաւատացեալ եթէ մէկը կայ, դուք հոս եկաք, ոտքերդ քեզի հոս բերաւ, բայց դուն ուզելով կամ չուզելով, թերեւս ուզելով, մէկու մը հնազանդեցար, Աստուած քեզ աս դռնէն ներս մտցուց։ Այս եկեղեցիէն ներս մտցուց։ Եթէ հարցում մը ունիս, հոս հոգաբարձու եղբայրները կան, ես կամ, առջեւ եկուր։ Ատ քաջութիւնը Տէրը քեզի թող տայ։ Առջեւ եկուր։ Եւ աս եղբայրներուն առջեւ, ով որ կ'ուզես, բաց սիրտդ։ Այս է ծրագիրը, երբ որ մենք ծրագրուած հոգեւոր գործ կ'ընենք, Աստուած դիմացը մարդիկ պիտի տանէ, որոնք իր յաւիտենական ծրագրի մէջ անոնք որոշուած են, որ իրեն դառնան։ Եւ Աստուած խոնարհաբար կրնայ քեզ գործածել, կրնայ զիս գործածել, որ իրեն բերել։ Աստուծոյ չափով եղած ծրագիրներ, մեծ ծրագիրներ են, սիրելիներ։ Ներողամիտ կ'ըլլաս, Մարտուն եղբայր, նորէն ես Հրաչ եղբօր մասին պիտի ըսեմ։ Հրաչ եղբայրը հիմա աղօթենք, որ սեպտեմբերին հոս ըլլայ։ Գրեթէ միշտ յարաբերութեան մէջ ենք հետը։ Սիրելիներ, 27-րդ տարին պիտի ըլլայ կարծեմ, 26 անցաւ։ Աս եղբայրը հրաշքով կ'ապրի, բայց մեծ Աստուած մը ունի։ Դեռ երէկ խօսեցանք իրիկունը։ Ըսաւ, որ եթէ Տէրը կամենայ, կը տեսնուինք։ Սիրելիներ, երբ Տէրը մէկու մը հոգեւոր ծառայութեան գործ կու տայ, երբեք չես կրնար թեթեւութեամբ առնել։ Կամ ատ գործը լման սրտովդ կ'ընես, կամ չես կրնար յաջողիլ։ Եթէ պիտի յաջողի հոգեւոր ծառայութիւնը, լման պիտի նուիրուիմ։ Լման պիտի նուիրուիս։ Քու անձնական բոլոր վիճակները պիտի մրկես։ Եթէ չես կրնար փոխուիլ, ծունկի եկուր, աղօթէ, ըսէ. «Ով Տէր, զիս փոխէ»։ Մենք, սիրելիներ, շատ աղօթքի պէտք ունինք։ Եւ այդ աղօթքը ջերմեռանդ պէտք է ըլլայ, վկայելու հոգիով պէտք է ըլլայ, եւ այդ աղօթքի մէջ մէկ երկու համար է, որ կ'ուզեմ շատ հանդարտ կարդալ եւ շատ թեթեւութեամբ չառնենք այս համար, քանի որ իր մէջ շատ մեծ զօրութիւն ունի։ Մի բանաք Սուրբ Գիրքը, ես բարձրաձայն կը կարդամ, կամաց կը կարդամ, 14-րդ Աւետարան Յովհաննու, 13-էն 14 համարները։ Եւ իմ անունովս ինչ որ խնդրէք, նայեցէք, պիտի կատարեմ զանիկա, որպէսզի Հայրը Որդիով փառաւորուի։ Եթէ իմ անունովս բան մը խնդրէք, զանիկա պիտի կատարեմ։ Ուրեմն, իմ աղօթքներս միշտ այդպէս կ'ըլլայ, սիրելիներ։ Եւ ես Աստուծոյ վրայ կ'աւելցնեմ, ուրիշ տեղ մը կ'ըսէ, իր կամքին համաձայն, ինքը եթէ ուզէ, ինքը պիտի ընէ։ Շատ եղբայր աղօթքի մէջ հիւանդներու համար աղօթեց, չէ՞, որուն մէջ ինքն ալ յիշեց, որ ով Տէր, ասոնք, դուն հրաշագործ ես, այս հիւանդը քու ձեռքերուդ մէջ կը յանձնենք։ Ես անկեղծօրէն ըսելով, շատ հիւանդանոց կ'այցելեմ եւ շատ փորձառութիւն ունեցած եմ։ Եթէ առանձին օր մը ուզէ, կրնամ նստիլ եւ այդ բոլոր փորձառութիւնները, որ ինչպէս Տէր օրհնած է զիս, ինչպէս Տէր գործած է իմ անկարողութեանս մէջ, կրնամ պատմել։ Սիրելիներ, ամէն ատեն որ կ'աղօթեմ, եւ ասիկա թող ըլլայ ձեր աղօթքը, ինչ որ խնդրէք, մանաւանդ մարդոց ապաշխարութեան համար եւ մանաւանդ բժշկութեան համար, ըսէք, որ ով Տէր, քու անունովդ կու գամ, Տէր Յիսուս, ներկայացուր Հօրը։ Ինչ որ իմ փափաքս է, որ դուն բժշկես, դուն կարող ես, դուն ամէնը կարող ես, դուն ամէն բան կրնաս ընել, բայց կը յանձնեմ այս հիւանդը քու ձեռքերուդ մէջ։ Եւ որ ատի աղօթած եմ, ներսս խաղաղութիւն մը եկած է, որ ես ամենակարող Տէրոջը ձեռքերու մէջ դրած եմ։ Եւ ատիկա իր կամքի մէջ ինչ որ ընէ, լաւագոյնը կ'ընէ։ Այս աղօթքին որպէս արդիւնք մենք տեսած ենք պատմութեան մէջ մարդիկ, որոնք մեծ գործեր ըրած են։ Վերջինը, որպէսզի ժամանակ շահինք։ Կը հաւատանք, որ մեր Տէրը ամենակարող է։ Կը հաւատանք, որ Տէրը ամէն իշխանութիւն ունի։ Կը հաւատանք, որ մեր բոլոր պէտքերուն, ինչի որ պէտք ունիմ եւ պէտք ունինք, Տէրը իր անսահման կարողութեան մէջ, այդ ինչի որ պէտք ունինք իր մէջ կայ, եթէ խնդրենք, ինքը մեզ պիտի տայ։ Երեւակայեցէք, եթէ մէկը մէկը ունենայ, որ ինչ որ իրմէ խնդրէ կու տայ։ Ես երբեմն անանկ մարդիկ կան, որ, ասենք, մի անգամէն առած ձեռն են, մարդիկ երբ որ կը մօտենան, նեղութեան մէջ են, կու տան, անապաշխար, այսինքն, անպայման ապաշխարած չէ, ապաշխարածներն ալ կան, բայց ասենք ոեւէ մէկը։ Ինչպէ՞ս համարձակութեամբ կ'երթաս, գիտես որ աս մարդը քեզի չի մերժեր, ինչպէ՞ս կ'երթաս։ Աստուած ճիշդ այդպէս է, իր որդւոյն միջոցաւ, այդ որդւոյն արեան միջոցաւ փրկուած լուտերին, երբ որ կ'երթայ եւ իրմէ բան մը կը խնդրէ, կու տայ, առատապէս կու տայ, մեր չընկալածին պէս կու տայ։ Մեզմէ շատերը որ ոեւէ մէկ ատեն ինչ խնդրուածներ որ ըրած ենք, ինչպէս Տէրը իր ժամանակին պատասխանած է մեր կեանքերուն մէջ, տիեզերքը, ամբողջ տիեզերքը իր խօսքովը ստեղծող Տէր Յիսուս Քրիստոս իմ եւ քու փրկիչդ ըլլալով, ես եւ դուն իրեն երբ որ կը մօտենանք, ինք իր յարուցեալ զօրութիւնով, ասկէ մի քանի շաբաթներ առաջ յարուցեալ կիրակի առաւօտը հաւաքուեցանք, այդ յարուցեալ փրկիչը եկաւ, կասկածի մէջ եղողներուն հաւատք ներշնչեց, վախցողներուն ուժ եւ զօրութիւն եւ խաղաղութիւն տուաւ։ Թոմասի պէս մէկը, որ եթէ աչքովս տեսնեմ, ձեռքս չի դնեմ, չի շօշափեմ, չեմ հաւատար։ Յիսուսը երբ տեսաւ, այդ Յիսուսը, որու մէջ կեանք կայ, որու մէջ զօրութիւն կայ, որու մէջ առաջնորդութիւն կայ, որու մէջ իմ եւ քու պէտքերուդ գոհացում կայ, միայն տեսաւ։ Այդ ի՞նչ աչքեր էին արդեօք Տէր Յիսուսին։ Մէկ շաբաթ չարչարուեցաւ Թոմաս։ Մէկ մէկշաբթիէն մինչեւ միւս մէկշաբթին, եւ չի կրցաւ, մինչեւ որ չի տեսնեմ Տէրոջը այդ ներկայութեան մէջ։ Հիմա Տէրը ըսաւ աշակերտներուն. «Ես պիտի երթամ, Սուրբ Հոգին պիտի ղրկեմ, ատիկա ձեր մէջ պիտի բնակի, ուրեմն ես ահա ամէն օր ձեզի հետ եմ»։ Ինչպէ՞ս մեզի հետ է։ Այդ Հոգիին ներկայութեամբ, ինքը իմ եւ քու մէջդ է։ Ուրեմն հազիւ տեսաւ յարուցեալ փրկիչը, դեռ բան մը չըսած, չի խօսած, եկուր չըսած, ըսաւ. «Իմ Տէրս եւ իմ Աստուածս»։ Ամենէ մեծ վարդապետական ճշմարտութիւնը տուաւ։ Տէր Յիսուսը որպէս Աստուած, որպէս փրկիչ, որպէս Տէր ճանչնալով։ Ասանկ Աստուած մը ունինք, սիրելիներ։ Ով Տէր, ես քեզի կու գամ, ես իմ վախերովս քեզի կու գամ, իմ կասկածներովս քեզի կու գամ, իմ, ով Տէր, բոլոր դժուարութիւններովս քեզի կու գամ, որ սատանան կ'ուզէ իմ աչքերս քեզմէ հեռու տանիլ, իմ աչքերս քեզի կը վերցնեմ, ով Տէր, տուր, տուր, այս աղօթքը ըրէ, ըսէ, ով Տէր, տուր։